Roşan, ti se kenî? Ni bedev se kî, temur ra kurt kona. Ha, mi eşna eşna zerê de xebetînî, vengî to ama, ay rê ez ama. Hele ju kilam bikî ma goş bidi to ser. Heya Gulam, ju kilama delalîye bijinîme. Hele vace, delala mi vace, dûrî ra Ax ti waye, waye, mi va zerrîya min a dele. Mi va dezê ti çi bî, kerd ti ver vay ra şî, wax le min şîye. Mi va dezê ti çi bî, kerd ti ver vay ra şî, wax le min şîye. Mi va dezê ti waştîye çin a. Mi va des û di çiçega jü nêwezena, ax nêwezena. Werê des û di çiçega jü nêwezena, jü nêwezena. Na kilama de kana bede. Yaw hele nede yaw, na bon çiqa rindek o. Of, se rindek o Roşan ya. Zerrê xo zew, tever kî zew rindek o. Ya, ya. Hele qatê baxçê xo se rindek viraştî ya. Atolya xo kî rindek a ha. Hele rey fikir ke Roşan. Nê baxçê xo estê, çê rindek o. Zey çê ma bibênî, se rindek benî, hînî yo ma? Zerrê yê de kî nîya atolya qize bibo. A waxt ma çi kemî, çi nêkemî, hînî yo ma Roşan? Heya Gulam, heya, hên kêm kêm, hên aleto xirzevato kî uza rê cemê. Jû jî baxçê xo de dar meyve bibo a gereke, hîn beno rindek ki. E, tabî ki canım, gereke hên dar ber kewi bo, bibo, meyve bibo, zew nibeno. Yaw, jû het de jî bostanê xo qij bibo. Ma jê de çimî ramenmî, se beno rindekî, nîyo ma? Heya, nika rê gerek însan hem baxçivanlixî bimuso, hem kî marangozînî bimuso. Hele qatî, qatî binê de jî salonê spor esto ha. Ha, nede ha. Ez nî rê bolmiş bîyo wile. 10 numero çê. Roşan. Vaze Gulam. Gore ti çê ma jî beno hîn? Wey, hande kî nê. Qey? Ya bede tu qavxi werdî, rê kî vana çay ha. Hele vajî qey? E ma hande pero kotî ra bivînîme? Wile ez çi zana ya, no belî beno. Ya bede tu eş meş qesî mek. Ti sate bîn nêva gerek ma nika ra baxçivantî, marangozlî bimusî. Nêva, he? Hele vajî. Mi o xo ra hên va ke. Of, Roşan ha. Ya bede ve sekî, sirî banka ra peru bitire sekî. O çik o Roşan? Însan ke zê na çey guretê a waxt şor banka de pere bitiro ha? Hezînû nizanûn hama nî maaşî ke ma cimî ma hebî nî peru ma nîşkîmî bonunenên bijîmî. Tu raştî vana Roşan. Heya, raştî von. Onca cî ma xeyal kenmî ya, o bile rindek a. Ya xeyalê xo rindek ama to onca kî zaf mîya qafqa xo. Heq muhafaza kero. Wey day day, linganê mi şî wê. Dayê, xêr ama. Xêr ama dayê. Nîna çik o? Hebî çî mi gureta, zaf qefelîya. Tu rind kerde dayê. Oy oy oy, nîya linganê mi şî ha. Hela dayê qesî ke, to çi kerd ke na hande qefelîya? A nîya min û xalika şima Gule ma Îstanbul nîya binê ser kerd. Ha. Xalika Gule se kena? Rind a, rind a, selamê di şima rê estbî. Ya aleykum selam. Xezila aj bîyamînê? Nê kêna mi nê, hênî qefelîya kî va ez şorî kê. E, sima zaf fetilîyê kuno. Wî hem cî se anîya ninganê ma şî ah. Şima rind kerdo dayê. Şima tim tim çê der ê a. Wile ez zaf qefelîya feqat rind bî, rind ame ma rê. Dayê nika waxt ercun a. Heya kêna mi, nînan cî mi şima rê gurota. Hele bidê xo ra dime rê. Şima rê beno nêbeno ez bêrî biçarnê ha. Heq razî bo dayê, wile tu rind kerda. Ti bibinê tenê çi estbî çi çin bî, anîya ma a dukan ra vecîme şîme a dukan, a dukan ra vecîme şîme a dukan. E to tenê ara şînî? Wile Gule va kî, ju pastane esto hênî rindek o, ma îca de nuştîme ro xo rê salep şimitîme. O çiqa rind, wile canê mi kî westa. Helal xos bi sima rê. Heq razî bo lacim. Ma pîya cî şîme. Şomî dayê wile. Some, some dayê. Hemî kî bi araba some na hande nêqefilîna to. Dayê esas tu bivatêne ez kar ra vejîya peyser amêne tu guretêne. Eman eman. Heq mekero. Wî. Wî dayê, o qey? Ti kî erebe remena ya. Anîya nêzana mi rê se bin, canê mi cilqeno. Wî dayê, eşq bo to rê ya. To zerrê xo mege. Hondayê qesî vana, jû jî vana zerrê xo mege. Moa mi raştî vana, tu araba hên remena kî. Wî defan tu zaf rindek ramena. E, zaf rindek remon tabî. Zê tu surî kî nî fîtes erzon, cawo di ya didinê şîrînê, tu vana qe nîya zelzelî beno. Tu jî se lexçîya Roşan. Wile hênî yo, ti vana belkî zelzele beno. A waxt ma vîtes otomatîk biceme. Tabî, tabî. Ma qey nêguretmî Roşan? He rind, tu rind vana gula mi hama, î vîtes otomatîklî daha xeylê perî girêdano. Of, to jî vana o wa o, no wa o. Ma kamjî cênmî ya? Kêna mi, halê xo ra şikir bike. Yanî wext vêreno, pere şima beno, înşallah şima o arebe ci gênê. Xezila dayê, xezila ma kotî yo ki? Hele vinde kêna mi, Heq pîl o, pîl o. Ne Heq pîl o, pîl o hama cevê ma qijî ya. Hênî mevaj lacê mi, Heq rê hêvîyê xo mebirne caran. Wext vêreno, şima ci erebe xo gênê, vace qeza bela mebo a, hênî vace a. Heya, heya, uza hênî yo day. Ê, ez kî çinî bî şima se kerd, çi nêkerd? Ma se bikemî dayê? Ma ke îta de nuştîme no xeyala kerdîme. Xeyalê çinayî? Xeyal hên tipi tal bîya. Hîn mevajî Roşan, hele qayt may mi ma çi, hêvîyê xo Heq ra mebirnê. Hele vace xeyalê çinayî? Nê xeyala çik bî dayê, ana program de jû bon esto, musnaybî. E, min bedev kî ma xo rê xeyal ke, ma va keşke ê ma bo. Beno, beno, lacê mi o ci beno. Kotî yo dayê, î rê zaf pere lazim o. No kê senên kê bî? Yaw, se vajim de, çitur qesî kîm bi tu, gerek a bon de weşîya xo bireme ha, çîyo de henîno ke zaf rindek o. Hele qayt ke. Zaf bono de rindek o, kemer ra virasto, odo xo çi xeylî. Dayê, ayna baxçê xo hîn girs bî, orte de de jî çê est bîya. Yaw, jû baxçê ma henî ke bibînî, ma xo rê tayê remitîn, tayê werdin wile, çiqa rind bînî. Ya Roşan, ma hetê de cayê kerga bile virazenî, nîyo ma? Sodranî kî hakî to beno hazir û hem beno delalîyê kî wile. Ya no de çi esto ki şima hondey xemgîn benê? Se mebeme xemgîn dayê, çê hîn rindek o ki, hîn rindek o. Ê rind, kêna mi, kê şima ci henên beno? Nê dayê, to ma rê yarî nêkena, çutir bibo? Wê, ma ez qey yarî bikerî? Nêbeno dayê, nêbeno. A çê zaf pawo ya. Nî kî şima vanê ya. Ez zano o kê kotî der o. Kotî yo? Dewe de. Yaw dayê, wile to ma rê yarî nêkena. Ya lacem, ez qey yarî bikerî ya? No kê kî şima vano kê man o, dewe de. Rindayê jî nîyo dayê ha. Senî yo ya, senî yo? Kê ma kemer ra viraşto. Şima rê vacîne baxçê dinya pîl esto. Cayê kergan esto. Aha. E ya hênî yo hama. E çi hama? E rind dayê, feqet ma nîşkîme şîme dewe de weşîya xo biremîme. Kar gurê ma kulî îta der o. E wille îca ci şima zanê dendî. Ya na Îstanbul de ma çutir jû çêyo henên bijîme ha? E ya, ya. Qetî, qetî ma nîşkînme bicême. Mi şima ra va çi? To ma ra va ke Heq ra umidê xo mebirnê. Ha, Heq ra hêvîya xo mebirnê. Ya, ê şima ci kê de henên beno? Se beno dayê? Çetik o dayê, çetik o. Çutir bibo? Lacê mi, çetik metik çin o. Na dinya de her çi seba însanan o. E çutir beno, vaze hele. Aha vindê. Peynî. O çik o dayê? Biletê piyango. To biletî guretî? Heya, endî şima çi vazenê î bigêrê. Xo rê bigê, dendî ma şikînîme. Çitur o? Wî dayê. Ma kê ci gênîme, ereba ci gênîme, ê dendî şima doman ci kenê yanî. Manê şima nêmend. Dayê, biletê to ra pere mere vejî? Nê, nê, hîna dayî nêvecîyo, feqet vecîno. Oo, dayê, to çi? Çi? Dayê, to a kar xelet musa. Se xelet musa? Nê de ez to ra vajî dayê. Na numara bilet, suru ke çekiliş de oncîne, suru ke erzîne, nîya çerexnîne vezîne, wu suru vijîno meydan, era to qezenc kerdo, nîkerdo. Eya dayê, eya. Ti her bilet cêna ya, îna ra pêrino pere nêvejîno ke. He, mi ci va hele kam ke bilete gêno, îkramîye danê dî. Nê, nê dayê ha, o kar coro hên beno? Wî dayê, to zaf saf a. Roşan cenîke nizana, kot ra bizano ya? De hadê cara, ez nêzana he? Ma ez bîya kale? Haşa to ra dayê. Şima mi rind kerd cihala. E dayê, to nika hîn nêva, ha nêva, kam ke bilet cêno pere xo beno. Yaw ez axmaq a, çîyê de henên beno? Ha, ti nika zana yanî çekiliş beno. Zana tabî. Ha, ti zana? Heqo sebir bide, Heqo sebir bide. Nê tamam dayê, to hên qesî kena, ti vana qe na îkramîya bileta to rê vijîya. E vecîno ha, ez zana. Se dayê? Kêna mi, hele qaytê nî reqeman ke. Qayt kena, çi esto nê reqeman de dayê? Ti nêvînena? Ya çi vêvînî? Reqem o ha, çî çin o ke nêna de. Rind qaytê ci be, Roşan ti ci qaytê. Şima vênit? Çik dayê? Ya se çi ya, hele rind qaytê ci be. Nê dayê, ma çik bivînîme uza? E dayê, teyna reqem estê. Ya reqem esto, reqem esto. Hele qayt ke î reqemî se reqemî. E çutur o reqemî, çutur î? Ma qaytê ci benîme dayê. Ê? Ê çik o dayê? Nî reqemî hênî rindekê kî, zaf rindek o, hên nîyo? Rindekê? Se dayê? Yaw se se. Yanî pê nî reqeman no bilet rê îkramîye qetî vecîno. Yaw dayê, to ja çi eleqe xo esto? Se çi eleqeyê de esto kêna mi? Nî reqemî estê ya. Nî tam reqemê îkramîye yo. Nê dayê, coro nîya reqemê îkramîye çîyo de henên esto? Ya hele bide, bide. Bide, biletê mi bide. Weynê biz biz dayê, tu ci xo rê bilete gurita ha. Şansê to xeylê bo, se kena bik. Temam dayê, temam. Raya to ya kerdî bo. Hênî bo, hênî bo. Îkramîye kî mi rê vecîye, o wext ez şima vênena. Dayê, no şans o, şans. Reqemê to rindek o, rindek nîyo, no muhîm nîyo ke. Ma vênenîme, vênenîme. Dime re ci nîya zê pisîng şima peynîya mi de ênê şonê, ênê şonê. Hele ju dolim bivejîyo dayê. Ma fetelîme pê to de vanme mîyaw. Miyaw. Geveze. Roşan, ez ewro gerekê rew şor nêweşxane. Rew bor ma şîme. Ya vinde kêna mi vinde, qirixê dî de maneno. Heya ya, tu qirixê mi de verda ha. Nê Roşan, ez ewro gerek şorî vîzîta, ay ra jî rew bor rew. Ya şu îta verê çêverê taksî nîse so a. Nê, nêbeno. Nika na şîlî de ez nîşkîna taksî bivînî ya. Lacê mi, ti arayê xo nîya rindek bike. Hakê xo ci bore, hîn nêbo ti pîl nêbenî ha. Dayê, hîndî bîyo pîl, nay ra tepî nêbeno pîl ki. Ya ça pîl mebî, hona mi de ca esto. Wî, tewş mewş qesî meke Roşan, tu bîya çend serrî hona qesî kena yaw. Hînî mevaje veyvê, ma nîya tim tim omrê heyatê xo de benîme pîl. Eya dayê, henî no, turo şima gerekê rind qatî ci bo, bilimsel olarak qatî ci bo ha. Ya bide vîyarenî mek, hela parçe non bide mi uza ra. Ez xo rê bon pîl. Ez to ra vana ke herî manena herî. Moa mi ra pers ke, a ke vana bor ez gon. Ya dayê, ez herî manena. Veyvê, biletê mi ra îkramîye vecîno ya. E? Peyî to rê erebe bigêrî? Mi rê? Heya, hem jî otomatîk, anîya ti se wazena hênî. Tu raşt vana dayê? Heya, rast vana. Ti emîn î? Emîn a, emîn a. Oh, se beno rindek. Dayê tu jukek a, jukek. Hênî ya, hênî yo. Hîna hîn dayka. Hele vace, ti kamci reng wazena? Eraba dayê? Nê, nê, herê verê keyerê ma. Tabî ereba. Î dayê, ez ê tor fikir nêkerd ki. Ê fikir ke kêna mi. Wî dayê, tu vanî çi ya? Raşt o. Anîya to rê çeqer ci beno, sûr ci beno. Oo, erebe de rindek. Nêbeno dayê, beno. Feqet ez îndî Roşan ra hîn va, hîn va qefelîya. Heya, heya, dendî ti xelesîna. Yanî qarşî ver de lacê mi ci nêkena, anîya qirixê dî de nêmaneno. Peynî de tu nêvana ez nêcena, nîyo ma? Nê kêna mi nê, nika mi sond werd ya nêerd? Mi werd, temam. Ya se beno, ez çi araba wezûn? Ez to çêverî teverî yo. Wî Roşan, erebe to zatî esto? Mi rê çike, ça ser o araba remûn? E to kî remena, bena kuna uza ra, bena kuna uza ra, araba kuta înan hal ke. Wî Roşan, zûr meke to jî a. Ez to rê çî nêkerd araba to rê. Ez fam nêkon, ez araba newî wezon. Nê, nê. To vana nê, bedeve rê cina, laz xo rê nêcina ya. Nê, to rê çîyê de bîn gêna. To rê şekir cêna. Halla halla. Lacê xo rê yat gêna, yat. Yat? Yata raştîye cêna. E tabî, nîya derya ra şonê ya. O daka mina delale, hele bide destê to paç kî. Oy, destê to jî zaf paç kerê ha. Ya, daka mi mi rê yat cêna ha. Mi rê jî ereba cêna. Rindek rindek par kerê ha, qewxa mekerê. Wî, raşte jî dayê, keyfê mi hîn ca der o ke. Hele vaj çekiliş kamci waxt o? Îca nêzana. Hela vinde ez qaytê telefon kon. Çi waxt o Roşan? Mestê no ontinê ha. Înşallah Roşan, înşallah. Se bî veyvê, ti ci bawer kena? Eke bivejîyo dayê, rind nêbeno? Qaytê, ju şartê mi esto. Hera na bilete rind ci sano, şartanê tu têdine qebul keme. Dayê, şartê tu çik o? Nika şartê mi çik o şima zanê? Şima ci mi rê ju tornê danê. Yanî zaf ci herey mekuyê dendî, yanî seba domanan a. De dayê, perek bi çay mekîme, henî yo Bedev? Eya dayê ya, eke pere bibo, domanê ma rehet bikero, ma ay ra fikir kên ma. Hele qaytê qese ke. Hîna doman orte de çin o, şima vanê nêzana ma bes benîme, nêbenîme, çi benîme, to hele virazê hîna, hîna. Dayê, zaten ma çi oncenîme, ay ra oncenîme. Ver de kenîme, pey de fikir kenîme. Hînî yo ma Roşan? Ya Bedev, vera vinde, ti werte ra mek, raver na bilete rê îkramîye ci san, uza ra tepe qesî keme ha. Wî Roşan, ez nika nizana çi qerar bidî ya. Ya çi qerar dana, sûr bizi, sûr rindek o ha. Ya temam, ez sûr hes kena, feqet gore araba zaf nêbeno? E ya, goro araba zaf beno, hama reki nîya çizga mizega estê zî, êndî so ke tu birna vîş. Qey çizga berzo ri ci ya? Ya tu qetî çi bena bibî, çizmis kena wile. Hella hella, ez qey çizga erzena Roşan? Ya bedev, tu ki surikî nîya araba oncina park park kena, to nîya çiko kotî ya fam nîken hen. Honday jî nîyo ha Roşan. Tu nika îftîra erzena serê mi yaw? Ya bedev, senî îftîra wa? Hele ê çizikî serê araba mi de reyîndo sekî, a waxt zanena çik çin o. Wî Roşan, îndî merzê yaw. Ya bedev, wile ez vûn beka çimano tu de tansiyon mansiyon esto ha. Ri tu su doktor çimano tu de şekerî. Wî Heqo, înşallah ke no bilet ra îkrame vejîno, ez zî zonê to ra hîndî xelesîna ra, seba to wazena. E, hadi înşallah ki vejîna, ez kî a tekne wezo. Kamjî tekne? Wey, mi na înternet ra musna tu ya, a. O ki zerd bî. Oo, ne de o reng, hebe na tekna derya de zaf rindek awsene wile. Roşan, fiyatê de zaf berz bî. He, bibo, se bîyo? Se bibo ya? Ya îkramî vijîna gulam. Temam, bivejîyo, ez wazena ke araba bicerî. E, ci na waxt? Ez se bicerî? Pere kulîne şono tekne to. Mane, mane, tu qe meraq meke. Wile raver ez araba xo cena, çi ke mend ti tekne xo cena. Ya bedev, tu çi çim vesena ya? Ez çim veşena Roşan? Heya bedev tu, ne de ez çand serrî ku wezûn ku na tekne bijîne, nika se vena tu? Wile ez îndî to ra vana ke pes Roşan. Çi vana se vazî, tu çim vesena. Ya mi xo rê teyna ju araba vaşt. No çim veşanîya ya? E mi çi serba xo xo ra ju tekne westê. O mi rê lazim o ay ra. Allah Allah. Eya, ez şodir şewaq ra şona kar. Şan de jî herî manena, gege nobetê mi vejîno, ez zaf erêna, ay ra jî ereba mi bibo. E, ez kî xo rê gerekî tekne bijî, îhtîyacê mi esto. Henî no? Heya. Hele vajî vajî, qey îhtîyacê to esta, he? Ti mase pêcena? He, bek ez mosûnû pêzon, kot ra zanena? Ti wazena ya tekne bicerê. A tekne gorê maseyan nîyo ki Roşan. Yaw senî tekne wa bedev? Wî, o tekne hîn luks o ki ti î sera cerena, fetelîna, cay bi cay çerena. E, çiqa rind, hem xo rê fetelîn hem kî misonû pêzon. Honday jî nîyo ha? Ti nika vana ke ez kar gureyê ko kulî ca verdana. E, henî wile, ez ê to çim vesa nîyo ki. A ju tekne mi bo, ju ki mi xo rê olta gurute, tamam. Wî, bravo Roşan to rê ha. Îndî to rê çî nêvana. Ti hîn xo bi xo bimanîn. Bedev, ez to teyna ca verdon. Çim vesanî. Wile Roşan tu zaf bencil a. To bencil a, to. Hella hella, honday ci gêra ez a. Yaw no şî kotî? Dayê, se bîyo? Ti çi cêrena ya? Eke qumanda cêrena îja der o. Nê, nê kêna mi, biletî ra gêrena. Kamcî biletî dayê? Kamcî bilet o? Biletê pîyango. Ha, mi va belkî tu biletî gureta şona de. Nê veyve nê, to rê heves meke. Ez nêşona cayê, anî ca der a. Nê, nê, dayê hevesî çin a yê. Mi xafleyîn va ya. Veyve zaf qesî meke, hele bê ma bilet rê bigêrîme bivênîme ha. Ti en peynî de kê kamcî ca eno tu vîr? Bîyamêne mi vîr, ez nêgêrena, hîn nîyo? Ha, o jî raşt o. Pekî tu qaytê oda xo kerd? Çekmece to estbîya en peynî. Tu qaytê îja kerd? Mi qayt kerd kêna mi qayt kerd. Qaytê her cayê odayî kerd. Nêzana ki şî kotî ya. Ya meraq meke dayê, şono kotî ki? Ma nika vînenme, vînenme. Hele qaytê mi ke, nika biletê mi rê îkramîye vecîno ya. Ju kes biletê mi megero. Nê dayê nê, kam cêno ya? Wile nêzana, hînî pere de şenike nîya. E rind, feqet hona îkramîye nêvejî ki biletê. Bibo, reqeman ti ci vênit, belî yo ki vecîno. Dayê, cara çî de henin beno hele vajî. Guna kesî megerî, labelê a roce ki min û to ma qesî kerd ya, pençere yakerde bî. E? Qeytî raye ra ki kam şîyêne ya, o heşna. Se biheşno dayê, ti vana dizd kewto çê ma? Wile nêzana, nîya aseno. Nê, nê, Çî de henên nêbîyo. Beno, beno. Ma ke hewn dîme, a waxt kewto ci. Çi zana kêna mi, ma ez polîs a? Yan jî ma araq werdmî, a waxt kewto ci. Beno, beno. Dayê, eke diz kewto çê ma, cayê de nî, cayê de reçê beçike ko kifş o. Kotî ra? Serê bilete de dayê. Ê? Ma nika bilete ke dîme, a waxt zanme na dizd kam o. Ya kêna mi, bilet orte de çin o kî, ma ê gêrenîme. Ê raşt o dayê. Ma nika zanme jû dizd bilet gureto a? Ez hênî tahmîn kena. Dayê, eke dizd bikuyo na çê, a waxt hona biletî ra pere nêvejîyo, bilet ceno ya? Ya çi gêno? Çê de hondayê çi esto, qey teyna biletî ceno? Yaw çi esto kê de, çi esto? To rê vana kî biletê mi rê îkramîye vecîno. O jî esto. Feqet no çê de tewr çî nêgureto. O nêkewto serê mi. Ya no diz nîyo? Yanî biletê mi nêgêno, nî eşyayê to ganan gêno. Wî dayê, eşq bo to ra. Kotî xo kano ya? Gano, hele qayt ke. Dayê, o ke îkramîye vejîya bileto to rê, a waxt ma kana biçarnîme. Heya, heya, ma kenîme newî. Ez vana ke nika çê ra çi cênîme, a waxt jû mîmar bicême. O çik o? Yanî her çi keno têmîyan, reyde bîn virazeno? Nê, dayê, nê. Ya çi? Ma ke çî guretmî ya, î rê persenîme, ma vanîme nay bicême, nay bicême, o jî vano nîya bicêrê, nîya ronê. Tobe tobe, kesê de bîn êno ma rê nîya eşyan çîneno? Eya. Seba nî ci pere ma rê gêno? Eya, eya dayê, karê di nîyo. Kêna ma xêxîme, eşya kê xo ma qey nêçînenîme? O jî esto. Eşya çi esto ez çînena, gerek ma biletî bivênîme. Raşt o. Dayê. Heya, vace. Ti roşanî rê cayê tekne de jû kayike bicêrî? O qey? Ma pere kulîne danme tekne, zobîn çî rê pere nêmaneno. Kêna mi, ti çimvêşan a? Dayê, çi alaqê xo esto? Ez seba aîle xo fikir kenê. De haydi haydi, zaf qesî meke ha. Jû het ra ci ti bigêre, ma bivênîme a no bilet. Dayê, ma sata bîn qey bêveng qesî kerdîme? Çi zana? Ti hênî kerd, mi ci hênî kerd. Nê, nê dayê, en ra ver tu hîn kerd. Ya ez ti hênî kerd ya, ay rê hênî kerd. Ha, ti vaya diz, mi ay ra bêveng qesî kerd. Dizdê çinayî kêna mi, ma hondayê kesîme nîca de. Yan çîyê de henên beno? E nika ez jî hîn vana dayê. Of, veyvê salaxîye meke ya. De haydê ma bivînme no bilet kotî der o a. Dayê, cayê rê nê, cayê rê vejîna, meraq meke, şona kotî ke ma bilet vînenîme. De haydê înşallah, înşallah. Qaytê serşoyî can kerd? Ya, ya, mi qaytê îca jî kerd dayê. Binê dolabî ra? Mi paspas bile kulî kerd berz, qaytê dîna jî bile kerd. Ya no şono kotî kî? Nêzana dayê. Ya defanê raşta diz kewto çê ma. Wî, êrî mevace ha. Ez nêvana dayê, tu vat bîya. Of şî şî, peranê mi şî. Pere jî şî dayê, ereba mi jî şî yaw. Esas tornê mi şî veyvê. Dayê. Çi? Ya dayê, ma bîla sebeb defan benê xemgîn. O qey yo? Ya bêka ji bilet rê tor pere îkramî nêvejîno. Ya hîna ci ti hênî qesî kena ha. Ya ez to rê vana kî vecîna, vecîna, vecîna ha, ez zana. Ti emîn î daya? Heya ez emîn a tabî. Of, a waxt ez zaf bena xemgîn dayê. O wext xemgîn be, ha, nika ra dest pêke. Nika ke bivejîyo, to rê xeberê ma jî nêbeno dayê. O qey? Destê ma de bilet çin o, çin o. Ma kotî ra zanîme kamjî reqem vejîyo, kamjî esto? Ti rast vana, rast vana. Wax, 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 hêfê biletê mi. Of, ax ke ne wax dayê. Wax, wax, wax. Ez amo. Wax lacê, wax. Yaw çi ax wax o sima ha? Ti vanê qey çi cenaze o ha? Şî, şî, şî. Wax Roşan, wax. Xala, xala, yaw se bî von ez? Lacê mi şî, şî, biletê mi şî. Ne bileta çik? Biletê îkramî, îkramî Roşan. Şî kotî? Bî wînd. Aha, o Honda hîçî perê mi, her çîyê ma şî. Ya sona kotî? Ma nêzanîme, nêzanîme. Dayê ma vînd kerdo ya. Hele qaytê, qaytê, qaytê fesadê kere ha. Qaytê se ca de va maa mi kerda vînd. Dayê bîlet to de bî, ay ra tu kea vînd, hîn nîyo ma? Nê, mi nêkerda vînd. E, se bî ya wa? Ez vana ki diz kewto zerre. Bîletê mi giroto şîyo. Wey, hande jî nîyo. Wile en verên ez jî va honde jî nîyo, feqet nika dayê mi qesî kena ya, kewt serê mi. Ni Bedev se vana tu? Ez vana ke diz kewto çê ma. Ya tewşmeş qesî mekirê. Hela cayê de vijîna wertê. Mi şima ra va, a bîlete rê îkramîye vecîno. Şima tew goş nêda ki mi. Yaw hênî nêbe qey vînd bo. Wile gorê mi jêneno. Eke hîn nêbînî, vînd nêbînî. Hên vana? Eya, hîn vana, zobîn qey bibo vînd? Ya êna vînitayîs a, ma vînime, vînime. Ma ke binê ard ser serd ard binê çin o ha. Ya he, qe ez nika nêde bîyo hemgin ha. Ya nika sima vanê perî şî? Şî, şî, wax, wax, wax halê mi rê. Wax, wax. Wax ke çutir wax. Destê ma de bilet çin o, ay ra ma tewr nizanîme îkramîye vejîyo, nêvejîyo ha. Kêna mi, no sarê to nêgeno ha. Yanî to rê vana ki vecîno, vecîno. Dayê, rind o ha. Feqet tu vana vejîno, ay ra beno, he? Vejîno cara? Ya rind, î reqemê biletî ney aqilê mi de, ez zanûn êno. Çi? Ya sima hên vanê, a reqemê bilet ney aqilê mi de. Se aqilê to der ê? Ya çutir bibo Bedev? Na Heq da mi, no aqil Heq do mi. Ya o senî çîyo ya? Ya Bedev, qafika mi rind a ha. Ez çi bivînî, çi de ser kî, î qafika xo de pê zon. E temam, rind o, feqet reqemî pêro pîya kulê xeyalê to der o. Ya ez an xo ver, nîya têdinî, nîya sirayla têdinî mi ver. Hafiza mi hên quwetlî ya ke. Honday jî nîyo Roşan. Aferin lacê mi rê. Nê, nê canim, hande ki abartmış mekirê ha. Nîya îşte zê dehwa wa ha. Veyve, to dî, hele qayt ke. Mi çi dîya dayê? Çi ferq keno? Hele vaj, çi ferq keno? Destê ma de bilet çin o ke. Ha, o rast o ha. E, lacê mi reqeman pêro zano. Yanî o vaco nêbeno? Nê, nê, dayê hên nêbeno. No hande ki mi dahî musneno. Aferin lacê mi rê. Eferin Roşan, eferin. Feqet destê ma de bilet çin o. Ma a waxt se kenî? Wax, wax. Wax, wax, dayê. Ya pîzê mi bî vêsan ha. Hîna ci vano ça, rûyê şima ra ez nimaj vîra xo kerdêne ya, wext derbaz beno ha. Wî dayê, seba ma ra jî dua bike ha. Ez tim tim dua kena şima rê, tim tim. De şima ci urze, de haydê, şima de nimajê xo bikerê, haydê. Heya dayê, heya. Roşan, şenik bor, şenik bor. Tu xeneqîna ha. Ya seke vêsan o ha. Oy, bore, bore, lacê mi, helal o, xoş bo. Ni sima çay nêwenê? Se borî lacê mi. Anîya tim tim biletê xo fikir kena. Nê, nê, ma hîndî nişkînme bivînîme dayê. Geçmiş bo. Kêna mi, a fekê xo ya meke ha. Ya dayê, sucê mi çik o, hele vajî, bileta mi vînd kerd. Qaytê, qaytê Roşan, ti vênenî? He, se qesa mi ra vana ha, ha? Nika jû jî îkramîye girs vejîno bilet rê. Vecîno, vecîno, ez vana çi? Vecîno. Ma bivejîyo dayê, ma se kenîme ki, destê xo ayna balis kenîme. Huş be, huş be, fekê xo ya meke. Yaw vinder, era pêro mederî. Era na bilet rê îkramîye vijîya nêvijîya hona belî nîyo. Belî yo, belî yo ha. Ez rê tî ser gela. Eya, eya, tabî, tabî, qayt ke ha. Nê, nê, qetî ha. Hala la ti ser nêkî? Qayt ke. Qayt meke. Ya la rê qerar bidirî. Qayt bikî ya kî mekirî. Lacim, qayt ke. Nê, nê Roşan, qetî qayt meke. Qey qayt mekero veyve? Dayê nika bivejîyo, ma dayna bîn mebîme xemgîn. Kêna mi, ma nika emînîme kî vecîno. Temam, feqet ma mezanîme dayna rind nîyo. Hên daxilî beme hemgîn neke. Roşan, tu nika bîya xemgîne? Heya Bedev, ez kî bîyo xemgîn, non won. Bore lajim bore, ti qaytê naye meke, ti bena pîl, bena pîl. Ya sima se ven, ez tî sêr kî, sêr mekî? Ya nika îkramîye pîl ma ra bivejîyo, a waxt ma zaf benîme xemgîn. Maf beyme, maf. Ax, ax. Ez zatî maf bîya veyve. Hebî ci ti maf be. Hela vinde nika ti se kona, mi zaf meraq kerd wele. Qayt ke Roşan, qayt ke. Ha, ez naw sêr kon. Roşan, en vernî aqlê to de kamcî reqem bî ya, îna bivisnî, peydo qatî ci be. Çay? Ti nika reqeman bîn vînena ya, a waxt qefika to kena tevertê ya. Wey, hey, raştî vana ya. Binusne lacim, binusne. E, tamam, tamam dayê. Bedev, hela peçete bide mi. Ha, bici. A no nîya bî. Nîya. Ya tu vaj no raver amene, yoksa no bado amene? Wî lajim. Roşan, tu ma de yarî kena, hele vajî ya, tu vatîne vîra mi de bîro. Ya Bedev, vîra mi de o, hama o verê çimanê mi de bî ha. Yanî kuno aqilê mi, nikuno aqilê mi nizon. Herhalde mi xo vîra kerd, se kerd. Wî, binusne lacim, binusne. Ti qaytê aye meke ya, a to de qarîna zatî. Wî, ez qey biqarî dayê? Hedo qarîna, qarîna Bedev. No qavika, qavika, deha o, deha. Wî, Roşan. Hela vinde, konsantrasyonê mi xirabe mekirî. Ez nika newî nusnon. Wî, defan atom kena leta. Tu îndî heşt tene reqem nusnena, zobîn çî nêkena Roşan? E, ya, ya, heno reto ha. Ande reto tu binusnê. Huş be, veyve, huş be. Qarşê lacim meke. Lacim nika karê xo keno. Ne, ez nusnon. Ya binusne Roşan, binusne ya. Ya waxt qesî mekirî ha. Qavika mi tu wertî ra mekirî. To rê vana, huş be. Temam, temam, ez îndî huş bîya. Hela vindir. Ha, raver no bî. Hey, ya, ya. A uza ra tepekî no bî. Hey, ya, ya, tamam o. A uza ra tepekî a no. Ya, yê ra tepekî a no bî. Heh, mi nusna. Aferin lacê mi rê. Te nika qayt ke. He, tamam dayê. Hela vinde, raver înternet sitesî ya kîme. Wî, ez nika meraq ra mirena ha. De haydê lacim, haydê, no kuerî qalî qey ya nêbeno ya. Yaw xeylê miletî esto ha. Nika her kes çekilîş de sêr keno. To dî. Ti hênî kerd kerd nika nêşkîno bikyo zerre ha. Her çî jî sucê min o ha. He, tamam, ez kuto ci. Heh, keto ca. Wî, zaf şikir, zaf şikir. Hele qayt ke, îkramîye ma rê vecîyo. Hele vindirê. A, no tamam o. No kî tamam o. A, no kî tamam o. Çi? Ha, wile vijîyo. Vijîyo, vijîyo. Wî Roşan, tu vanî çi? Wî, Heqo şikir, Heqo şikir. Ne de ha, ma rê vijîya. Hey, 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 ma rê vijîya, ma rê. Wî, wile ez bawer nêken, ma rê vejîya. Mi şima ra va, mi şima ra va, îkramîye pîl miletê mi der o. Ne dayê, tu kotî ra zanitêne? Raşta dayê, tu rind zanita. Feqet biletê ma çin o. Kêna mi, yaw se bîyo, ma nîca de hebî keyf bikeme ya. Oo, ti oncîna ard ma vîr. Keyf bikerê dayê, keyf. Feqet boşu boşunda keyfê şima. Bilet orte de çin o ke. Heya dayê, raştî vana. Bilet kî çin a, perî çî çin ê. De o wext şima qey vindenê? He, nêvana ma se kîme? Ma bigêrîme, bivênîme. Dayê, ma cêrayîme, nêcêrayîme, nêdîme. Ya werte de hande perê heste ha. Ma onca fetilîme. De haydi o zaman, urze ma bigêrîme ha. Ya ma xo rê tenê da biwerdîne ya. Wî Roşan, pes to rê ya. De urze, urze şima. De haydi, haydi, urze, urze. çin o. Çin o, çin o. Çin o, çin o, çin o ha. Wî, se rindek xeyalê mi estî. Kulê fir da şîya. Emek, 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 hen xeyalê mina rindek bîbî ki. Ya xeyalenê mi, he? Şenik mendbî ki ez biresî tornê xo. Şenik mendî ki ju araba mi bibî, o jî şî. Wax, wax, wax. Wile mi çi xo girs musnenê alwazanê xo rê. Nîya yê ma jî tede ma xo rê a yata xo de mise kerdinê. Tornê xo rê namê ci dî bî. Wax, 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 wax. Eke kêneke bîyêne namê dî Zehra bî, lac bîyêne namê dî Abdullah bî. Ez kî araba xo ra name dî bî ha, namê dî Ayşegül bî. Ayşegül? Tornê mi rê name nêvêneno, ereba xo ra vêneno. Se bînî dayê, ez domantîna pitana xo ra kulîne vatîne Ayşegül. Ya bedev na to pita na araba wa. Wile rind ka biletê bîya vînde ha. Yosa tu name araba Ayşegül nêne pira, ma xo rê nîsin Ayşegül ya. Eya, namî hîn rindek bike. Ser bi araba. Eya, ser bi araba. Ti yatê xo ra namî çi dî bî? Ez? Ya, mi qe fikir nêkerd wile. Wî Roşan toja se beru aya. Se alaqa xo esto bedev? Rind ke hemî kî mi name fikir nêkerdo. O qey? Çay bo. Mi ke hîn kerdinê, yê xeyalê ke mi ke mi dî bî, aqilê mi de bî, yosa ez pê înû de vostêne, mi nêverdêne ra. Eya, eya, o jî raşt a. Wile rast o. Qaytê mi kerê. Tornê xo rê mi namê dîya, a nika ci se bikerî, a zaf xemgîn bena. To kê mi rê qayt kerê, qayt kerê, qaytê corî kerê. Şima anca hênî kenê, hênî zobîn şima çi nêşkînê kî. Tew. Roşan, ewro ez gerek rew şor nêweşxane a. Karê mi esto, rew bor ma şîme. Vinde kênam vinde. Nika qirxê dî de maneno. Ya bedev tu qirxê mi de verda ha. Roşan, ez ewro şona vîzîte, ay ra rew bişîme. So îta ra taksî nîsi so. Ney Roşan, nêbeno. Ez ewro na şilî de taksî maksî nîşkîna bivînî. Tu bore lacim, bore nîya areyê xo rindek bike ha. Hên nêbo tu pîl nêbenî ha. Hona se beno pîl? Bîyo pîl îndî dayê ya. Ça ya, ez gerek hona pîl bî, hona cayê mi esto. Roşan, ti îndî bîya pîlê, hele qatî çend serrî bîya, teş meş qesî meke îndî ya. Kêna mi, aîle ma nîya ro, nîya omrê heyatê xo de tim tim benê pîl. Eya dayê ya. Tu rê şima ferqlî yo zatî, gerek kî gore bilim jî qatî bi ci berê. Ya bedev yerenî mekerê, te ra parçe non bide mi hela. Ez hona gerek pîl bî. Ez to ra vana ke ez herê manenê herê. Moa mi rê vaz. A ke vana bore ez won. Ya dayê, ez to ra vana ke ez herê manenê herê. Hele deqê vindir ya. Ma nîna pörine vizêr nêcuyayîme? Çitur o? Ma vizêr jî ara de pörine îna cuyayîme. Nê, nê. Wule henên mi dayê. Heya, ma aîle de henên bî, qey hedra juvin name yaw. Her ke nê em are ser nîya keme. Hele biyarî vîrê xo ya. Ya mi va ez herê manena, pey do may mi nêva. Piyango esto, biletê mi esta, eya ke îkramî vejî ez to rê ereba cena. Nêno vîrê şima? Ya bedev vinde na piyango xo vîra ke. Araba kî xo vîra ke, piyango kî xo vîra ke. Ez se xo vîra kerî Roşan, hele vajî honday rehet o. Se rind ez nişêne araba xo hîn şînî kar. Se bî dayê, cayê tu dezenî? Nê, nê lacim, anî cayê mi de herhal çî esto nîya hurîno ya. Senê tu dejeno dayê? Nê veyve nê. Wî, çi şinî biletinî ca de esto? Dayê, o biletê piyango? Heya wile bileta piyango ya. Roşan, ez nika rind vînena, nîyo ma no bilet o. Ya bileta gulan bileta, wile tillayî kî bileta ha. Dayê, di rojî ke na bilet senê to de bîyo? Dema hênî bîyo. Ma nika boşu boşunde çê talan kerdîme ra. Kêna mi, ma ez çi zanitêne ke no bilet nîca de bî? E dayê, çitur nêzana, tu be xo kerdo uza. Ya ma ez çi zanitêne ke nîca der o lacê ma, ez bîya kala vîr kerda. Dayê, ma boşu boşunde çê ke talan honday qefelîme ya. Bedev. Temam Roşan, ti rey cêra. Bedev. Ez di dolim cêra Roşan. Bedev von. Ez ayna di dolim hîn cêra, hîn cêra ki. Ya bede virê mi goş dey. Çik o ha? Ya bede ma bîme zengîn, bîme zengîn. Îndî perê ma benê xele ha, perê ma estê îndî. Wî dayê, ez bawer nêkena. Nikan o bilet nao, ha? Heya kêna mi no, no, qanîceyê bide bi demek ya. Hele dayê bê, bê ez destê tu paç kerî. Oy destê to zaf paç kerê. Ya Heq, ez îman nêkena wele, ê mi çêdî jû tekna mi bena. Oy Heqo şikir, şikir, jû tornê mi beno. Ez ondayê bîya şaş menda ki nişkîna se keyfê xo bîyarî ya. Ya ez wezin xo rê kay kî, bovejî, boyî kî. E hama ca teng o. Ti fetelînî, fetelînî lacê ma keyê de pîl gênîme. Ez jû kî wezin ki biqerî hama cîranê ma benê rahatsiz. Ez ki vana ki no qaytê reqeman kerdîye Roşan. A reqeman zê nînan o, ê vajîrî feqet nêzana. Çitur ya? Ez vana ki Roşan reqemen şaş fam kerdî. Roşan? Nê, nê dayê, zoro çuya henên beno. Qafika mi, aqilê mi görsel o, görsel. Çuya henên do qetî nêbeno. Wî ez onday nişkîna bawer bikerî. Rey qaytê mi na numara kemî ya. Ya çi qaytê numara kenê? Sima bawerê mi nêkenê? Wile ez bawer nêkena Roşan. Ez bawer to kena lajim. Bede a waxt ma dirmina tujî qaytê biletî nêkeme. O çik o ya? Nika bilet destê ma der ê, ma qaytê ci nêbenîme ya? Nê, qaytê ci nêbeme. O qey? Ez xo rê bawer kon, ez zanon. Aqilê mi, qafika mi, görselê xo rind o. Daka mi kî mi rê bawer kena. Coku ra ma qaytê biletî, qaytê numara nêkeme. Dayê. Ez vana çi ha? Şima verî jû tornê bide mi, dime ra ma qaytê biletî kenîme. Wî, ez înam nêkena ya, înam nêkena. Nika bilet destê ma der o, ma qaytê ci nêbenîme, îkramîye vejîyo, nêvejîyo ha? Nê gulam, ma qaytê ci nêbeme. Henî yo dayê? Tabî, tabî, ma emîn îme. Henî yo Roşan? Heya dayê, henî yo, ma emîn îme. Wile ez nika zirçena ha. Tamam, bede panîk mek ha. Dayê, ala bileta xo bire, qaytê numara bî bide. He. E, tamam o. E, o kî tamam o. Rind o, rind o, rindek a ya. Tamam o. E, a kî tamam a. E? Heya, nî reqem ke mi sey kerdî, nî reqemê ke aqilê mi de têde jû yî. To dî bêbê, zê dîyo, tornê mi êno. Hîn nêbeno Roşan, qaytê suncan bike. Ya bede ma vizêr qayt kerd. Ya Roşan, rey de bîn qayt ke, nika bilet destê ma der o, qaytê biletî ke, qaytê înternet ke. Hîn qaytê ci be ya. Yanî bede tu nika wezina ke aqilê mi, görselê mi, nuzon o aqilê mi ko dewa tu ser be ê qesû vezine ke. Henî yo? Ti qey nîya lerz kena veyve? Keyfê ma ca der o, zaf mevêne. Ya dayê, ez însana bilîma, gerek raştî esto. Ez raştî vazena. Ya bede tenê romantîk be ha. No çiko raştî, raştî, raştî. Ma tenê xo rê baxtîyar bîme ya. Çiko to vana, çi vatişê to de? Şima na biletî bide mi, ez qaytê ci bî ya. Nê, nê kêna mi, qayt meke, qayt meke. Nê, nê, bide mi, bide mi, ez qaytê ci bî ya. Heh. Nêvejîyo. Roşan, urze, urze, ma şîme kar. E, tamam, tamam. Ez da wuşt ra. Dayê, son de tawa wezina to? Masîyan bigêrê ha, ma emşo masî bome. E dayê, tu zew tawa wezena? Hele vaj dayê, zobîn çî vazena, ma bicême. Dayê, tu çik wezena ez î zon, daka. Ez vazena cano şima weş bo, dayê de bîn nêvazena. Feqet qaytê mi kerê ha, no mesele tornê fikir kerê. Nika ma nîya xo rê niştîme ro, sima rê jû mesela delalîye qesî kî. Jû dew de jû merik beno. Ya xêle xêle raver ha. No merik jû çêneke ra hes keno, ama ci ra nivano. Hevalê xo jû beno, o kî jû çêneke ra hes keno, o kî ci ra nivano. Xêle waxt verino ra, nî çênê sonê jewjînê duwelanê bîno de. Sonê jewjînê, nî uza dew de manenê. Nî uza dew de manenê, milet ci ra vano tabî. Nî vano sima ça nîya kerd, ça hên kerd, ya sima ça ci ra niva. Sima ke ci ra vat, nîya kî nêbînê. Nî vanê nê, vanê ma nîya rind îme. Ma esqê xo, sewda xo zerrê xo de cime. Ê vano xo rê sima zanenê. Nê xeylê waxt uza endî weşîya xo reminê, uza benê pîl. Uza weşîya xo reminê. Sonê gegene, sonê dewanê bînû de fetelînê, albazê xo estê, sonê cîranênê xo, sonê mordemenê xo. Sono kamcî çê ci ra vanê. Ci ra vanê ke nê de vanê sima na waxtê çêyo nenîn bî gina zerrê sima ro, sewda nenîn kute zerrê sima. Sima çay hata na serro ci ra nêva ke î ça şî bî veyva sarî. Nê ûnî ra jû vano, vano tawa nêbeno vano. Vano muhîmê xo, însan gerek a esq zerrê xo de hêbê qîmetî, hêbê degerî bizano. Sanikû nusnenê ser o, kilamû virazenê ser o, serê nê cînû ra. O jû vano, xeylê waxto vano, tu mi ra bîya dûrî, tu ez kerdo berbat, tu ez kerdo na hal. Nîya, nîya, nîya hên kilamû virazenê, sonê dewanê bînû de fetelînê. Uza tabî elbazê xo beno, pîya fetelînê, qesî kenê. Xeylê waxt verno ra, nînû ra xeberê yena. Tabî nî her waxt pers kenê. Se bîyo, çi nêbîyo, ela kotî, meraq kenê. Ema çiko ke ci rê hes kenê hona. Pers kenê, nî vanê, çiko, se bîyo, kotî, nîya hên. Heşnenê pê ke nî jewjî bî, wayirê dumano, bî wayirê çêyî, bî wayirê zavzêç. Xeberê îna nîno, nîyaw, nîyaw, nîyaw vanê. Henî vanê, tamam vanê, ma êndî teselîya ma ci ra kuna vanê. Çi beno bibo vanê. Êndî xo rê ma çi vanê, raa xo de sey kemê. Çiko ku êndî jewjî, êndî wayirê dumanî çêyo nenîn beno. Îson ku jewjî, îson ku bî wayirê dumano, gereke ci ra dûr vindê. Sonê jû çêyî de cemat girêdanê. Cemat kenê, nisenê ro, hem tembirê xo cinenê, hem sanikunê xo vanê, hem kilamanê xo vanê. Uza kî cenc kî estê. Ênû ra qijî cenc estê. Nî dirmina vanê ma gerek nî cencû ro tenê salix dime ra. Nî se kenê, nî kî bî pîl çitur o fetelînê, çitur o qesî kenê. Nî vanê ci rê tenê salix dime. Uza kilamanê xo vanê, tembur membur cinenê, nara kî kuno cemat qesî kenê. Qesî kenê, tabî o jû ci ra pers keno. Nê vano, law vano, ma îta vano, tamam vano, sanikê xo kî vat, kilamê xo kî ma vat, vano, tembirê xo kî cinit. Cirtê ma kî rind bî. Hê vano, mesela de nenîne esta vano, ez gerek sima ra pers kî. Kuno tabî vano, ya, ya vano. A mesela ez zanon hama vano. Berze pê goşê xo vano, pers meke mi ra. Nê, nê vano, ez wo ku ma îta nîya niştim ro cemat kemê, ez nêrzon pê goşê xo. Ew gerek to ra pers kî vano ez. He vano, ela pers ke vano, pers ke. Zerrê xo teng meke vano. Qesa xo raverde bêro. He vano, oyo ke to nika vano êndî kamil a, êndî to na kar kena, êndî kilamonê xo cinena. He vano, waxto vano, to bîya esq. Vano, heskerdaxa to bîyo vano, to ça nîşî ci ra nêvat, to ça yaxirê ci nêgurt? To ça ci rê kilamî nêvatî, yanî, îta ma de qesî kena, ma de rind a, to a waxt ça nîya nêkerd vano? Ho vano, layik vano, a waxt vano zew bî. A waxt zê waxt nikayîn nîyo. A waxt vano, ma ar kerdêne milet ra. Ma milet ra şerm kerdêne. Ma nêşkîne ke qesî kerdêne. Ma ke şîne lê milet, ma rûyê xo guretêne, ma cixara nêsimitêne, ma nîya nîstêne ro, anîya mandêne, ma nîya zê sima kîra kîra nênîstêne ro. Allah Allah vano. Çitur beno vano, sima a waxt vano weşîya xo çitur remitêne, sima çitur milet de qesî kerdêne, çitur cemat kerdêne? Vano vinde ez to ra von vano. Vano nê de a waxt vano, ma kamilê xo nas kerdêne. Ma pîlê xo nas kerdêne, qizê xo nas kerdêne. Zê sima nika ma nîya toşt nêkotêne. Ma nîya kay nêkotêne, keyf nêkotêne zê sima. Jû ke amêne nîya lû ma de nistêne ro, ma ci rê hurmetî kerdêne. Sima nika fek ra qesê verdêne ra, ginena ma, ma ra dot kî sona ginena dîwar. Nîya beno vano. Ho vano ez onca kî to ra vajî mesela vano. O ke to mi ra pers kerdo ez to ra vajî. Vano a waxt vano ma cenc bîme vano. Vano dew de vano ma nêşkîne lê kamilû de roniştêne qesî kerdêne. Vano wisur o, ma ke jû ra hes kerd, ma ke jû de qesî kerd, o mavênê ma de manêne. O bîne sirrê ma. Sirrê ma o heqîqetlî yo. Vano a waxt mi hes kerd. Mi şî xo ra jû hevala xo rê va. Vano awo ke no kalika mi de o yo. Mi nî rê vake derdê xo, nî kî derdê xo mi rê vake. He vano waxt verd ra, î çênekê ma ci rê hes kerdî, ginay ray şî, jewjay, bî wayirê dumano. He ma vano nika ma çitur qalê yînû bikîm hona? No esqê zerrê ma o vano, no êndî zerrê ma de bîyo sirrê alemî. He tabî layik onca ci ra pers keno. He vano, oyo ke vano, tamam vano, sima juvin de qesî kerd, derdê xo juvin de va. Sima qey nêşînî çênê xo de qesî nêkerd? Ça tê qesî, ça derdê xo nêva? He merik vano, hen nêbeno a mesela. A mesela zî nikanê nika sima nîya xivişnenê, xo xelesnenê ra sonê hemen çênû rê vanê, pê dest û çênê zenê, kay kenê, erjinê û nîya nêbeno vano. O eşq nîyo. O eşqo do çîyo do bîn o vano. He vano, sene eşq o vano, no eşqê ma eşq nîyo. Eşqê sima sene çîyo do bîn o? Ela vano, a mesela qesî ke. He vano, tamam vano. Ana mesela kî qesî kon vano, endî vano, tu mi ra çî pers meke vano. Endî so vano, kuna kay, se kena bike vano. Vano, beka rozê ena tu kî zê ma kilamo cinena, saniko vana. Ti kî huno vano. Ci ra qesî keno. Vano, nêdê. Vano, surî na mesela ena qesî kerdinî, îson gereke hêbê zerre pers kero, hêbê fek pers mekero. Çi beno bibo. Vano, sirrê na zerrê çeyî, seke vejîya tever beno zirr sono. No kî sirrê min û hevalê min o. Na sirrê ma, ma ke jûyo bîne bivatêne, ma dirmina zanîme. Ma ke mordemê bîne bivatêne, na sirrê ma bîne zirr şîne. Na waxt ne ma zerrê xo de na eşq kerdêne pîl, ne kî hurmetê ma mandêne milet rê. Ne de nika milet ma qesî keno, ne kî milet nika huner, ma bîm hunermend, hunerê ma qesî keno. No sirr o. Sirr ke cawo bîn de qesî kerd, beno zirr, beno vila sono vano. Ana mesele kî nîya wa.